Haˍleˍluˍyaˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ liꞈ hkawˇ bawˬ a te chehˇ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ bawˬ a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn nyi ma htaꞈ biˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu chi teˇ tawn g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ a hkaw teˇ pawˆ g'a k'awꞈ g'a ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi lehˬ, ha pa hiˉ ha pa gaˬ ve yoˬ le. Ha pa hiˉ ha pa 27 nyi gaˬ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ 27 nyi gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ca chiˇ ca g'aw leh maˇ peuˬ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ k'o le, chi teˇ hkui lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ neˇ jaˇ peuˬ lo mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nyi sheˍ le. Mvuhˇ miˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ miˬ kaꞈ teˇ mvuhˇ miˬ peuˬ teˇ mvuhˇ miˬ g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Maꞈ lonˉ g'aˇ hteꞈ kiˉ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, iˉ kaˆ kaꞈ htuˬ leh chaw kaꞈ suh jaˇ-oˬ lawˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh miˬguiˬ kaꞈ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˆ chehˇ-oˬ ve lawˬ le. Chaw a ciˉ ciˉ te suh ve maˇ heˆ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ te maˍ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma iˍ nyi ma maw ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, chi hk'e te ve lehˬ, htaꞈ maˇ chaˆ ve ceh tiˉ, htaꞈ maˇ chaˆ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui awˬ htaꞈ maˇ chaˆ ve dawˇ chehˇ ve lawˬ le. Htaꞈ maˇ chaˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ geh ciˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ heˆ te maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, nyi sheˍ le, hk'aw lo teˇ kaꞈ haiˬ jaˇ ve kaꞈ, hk'aw lo teˇ kaꞈ mvuhˇ miˬ hk'aw teˇ peˆ chaꞈ chiˇ jaˇ ve kaꞈ, oˇ htaˇ Sawˉdonˍ ve Gawˇmawˇraˆ ve hk'e le le, haiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ciˍ yaꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ hpuˇ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ kaˍ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve, miˬ paˆ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le, chaw suh jaˇ le. A ciˉ ciˉ maˇ heˆ-oˬ le, miˬ hiˆ ve kaꞈ a ciˉ ciˉ maˇ heˆ-oˬ le. Teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hpiˆ yehˇ leh tiˉ tawꞈ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh, yaꞈ nyi te chehˇ ve awˬ nyi awˬ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ leh, lo a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law leh g'aˇ va chehˇ cawˇ lawˬ le. A shu yawˇ hk'aˇ a loˍ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ taˇ k'ai chehˇ lawˬ le. A suhˉ htaˇ ngaˬ hui ve saˍ laˍ lonˉ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ k'oˆ ve, chi hk'awꞈ lehˬ ceˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ lehˬ mvuhˇ nyi teˇ hkeh yaꞈ la-oˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ nyi teˇ hkeh yaꞈ la-oˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve, k'oˆ laˇ ve le. Chi hk'awꞈ lehˬ mvuhˇ nyi chiˆ jaˇ, mvuhˇ nyi chiˆ jaˇ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ kaꞈ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ awˬ shiˍ awˬ shiˍ lonˉ te leh g'a laˬ k'o laˬ hehnˇ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Mvuhˇ chaꞈ g'a chiˆ kaꞈ chiˆ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve. Chi hk'awꞈ lehˬ chaw kaꞈ suh jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ k'oˆ laˇ hk'e le biˇ la chehˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpeꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le biˇ la chehˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o le, chi hk'awꞈ nyi le, miˬ caˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˇ jaˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ mvuhˇ nyi chiˆ jaˇ, chi teˇ hk'awꞈ le le a kiˉ kaꞈ chiˆ jaˇ k'oˆ leh, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ hehnˇ jaˇ, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ k'oˆ leh, mvuhˇ yeˬ shiˍ lonˉ kaꞈ uiˍ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ hehnˇ jaˇ k'oˆ leh hk'aˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ kaꞈ le leh tiˉ tawꞈ hk'aw hpiˇ hk'aw tawˆ la chehˇ ve teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ kaꞈ le, chi hk'awꞈ tawˆ la maˇ jaˇ le. Chaw suh leh chaw tuˍ ve kaꞈ tawˆ la maˇ jaˇ le. Chi tiˉ tawꞈ hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ le, hpiˇ hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ, maˇ lo ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chaw suh jaˇ ve yoˬ le. Miˬ hiˆ ve kaꞈ ciˉ ciˉ suh chehˇ ve maˇ heˆ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ ciˉ ciˉ suh chehˇ maˇ heˆ. Maꞈ kiˉ ve kaꞈ ciˉ ciˉ suh chehˇ maˇ heˆ le. Tiˉ pehˍ daꞈ ve chaw suh chehˇ kaꞈ ciˉ ciˉ maˇ heˆ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, na leh hk'aˬ hk'e te na leh suh ve kaꞈ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te na leh suh ve kaꞈ maˇ k'oˆ le. Hk'e liˇ chehˇ taˍ leh suh taˍ ve, suh ve kaꞈ maˇ k'oˆ le. Teˇ ceuˬ le le awˬ heˆ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ chehˇ peuˬ ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, kawˆ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi shaˉ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi te leh, yaˇ miˇ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ G'uiˬsha hpa mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ yaˇ miˇ htaꞈ hpaꞈ leh a hk'e le chi baˬ taˍ laˇ ve maˇ heˆ law. Yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu htaˇ hpu hpeꞈ maˍ laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ dawˇ hk'aˇ peꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa Yeˍsuˆ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ k'o ma, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ hpeꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ k'oˆ g'a yaw g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ yaˇ miˇ i te-o htaꞈ hk'a na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naꞈ paw hpaw piˇ, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ leh, yaˇ miˇ k'oˆ maˇ chi yaw maˇ chi ve, k'oˆ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ sheˍ k'oˆ leh, yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. Na paˍ na ma teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo, yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ g'a yaw g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi yaˇ miˇ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 5 maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 5 maˬ, ka naˆ ehˉ 28, yaꞈ ka naˆ ehˉ 18 leh 20 hk'a gaˬ yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 18 leh 20 hk'a gaˬ yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bawˆ ve taˇ te ceˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, oˇ hk'e te ve lehˬ, te poˬ te leˉ jaˇ leh, te poˬ te leˉ jaˇ ve awˬ ceˬ teˇ ceuˬ yoˬ ceˇ. Te poˬ te leˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ ceˇ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ka naˆ ehˉ 19, chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, ka miˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, caˉ daꞈ ve ka miˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ, k'oˆ daꞈ-oꞈ ce le. Nawˬ hui, nawˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ka miˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ka miˬ chiˇ mvuh-oˆ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh-oˆ k'oˆ laˬ ve law le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi teˇ tawn nyi ma awˬ hk'aw lo beˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ awˬ g'aˇ chi piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ ve taˇ te ce le. A pehˉ meuˇ g'uiˬ chi lehˬ le, nehˬ maˉ awˬ to htaꞈ yaꞈ ve le, bawˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ, bawˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, dawˬ laˇ k'o ngaˬ hui awˬ to, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a le. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ yaꞈ taw hkawˇ maˇ nawˉ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi ve lehˬ, Hk'aˬ hk'e te le, a pehˉ miˬguiˬ k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui tzuhˬ teˇ hpaˍ, shuˉ teˇ hpaˍ, yaˇ hpiˍ yaˇ maˆ teˇ hpaˍ bawˆ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hui ve diˇ keˍ taˍ ve htaꞈ cawˬ k'ai ve k'ai k'oˆ leh k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Diˇ keˍ taˍ ve yoˬ le, tzuhˬ leh oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ le, chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ diˇ keˍ taˍ ve a pehˉ miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ k'ai ve k'ai cawˇ ve yoˬ le. A pehˉ miˬguiˬ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, a pehˉ miˬguiˬ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ hk'e te le, yawˇ hui bawˆ a laˇ k'o le, tzuhˬ bawˆ a laˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a, awˬ hkuiˉ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ k'oˆ laˇ ve le, tzuhˬ dawˬ ve kaꞈ, tzuhˬ dawˬ ve kaꞈ, daꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˬ ve k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ le. Tzuhˬ dawˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ dawˬ leh maˇ bawˆ leh shu g'aꞈ maˇ yaꞈ daꞈ k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve kaꞈ cawˬ le. Yoˬ tiˉ k'o yoˬ le, maˇ bawˆ leh shu daꞈ maˇ yaꞈ daꞈ k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ tiˉ k'o yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, cawˬ k'ai ve k'ai k'oˆ taˍ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ tehꞈ hpehꞈ ve law k'o, nawˬ tzuhˬ taˇ k'oˆ le, yaˇ hpiˍ yaˇ maˆ maˇ k'oˆ le, baˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ cawˬ le teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ cawˬ le. Yawˇ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ laˇ k'o le, g'uˇ g'uˇ g'awˆ g'awˆ le, yawˇ miˇ yawˇ yaˇ kaꞈ maˇ htaˇ maˇ hawꞈ daꞈ le, yawˇ miˇ yawˇ yaˇ kaꞈ nyi ma luˬ kuiˬ tiˉ te piˇ ve le. Yaꞈ daꞈ ve yehˬ k'a hk'aw kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve, oˇ ve lehˬ, a pehˉ miˬguiˬ bvuhˆ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh yawˇ tzuhˬ bvuhˆ a laˇ k'o le, awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aˇ lawˇ lawˬ lawˬ naˆ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve tawˇ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ dawˇ shiˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ tawˇ yaw ve htaꞈ a ciˉ maˇ yuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ puiˉ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o lehˬ, awˬ lawn te daꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a pehˉ miˬguiˬ dawˬ bvuhˆ ve chi teˇ hpaˍ le, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ le, a shu yawˇ awˬ to chaꞈ chiˆ tuˬ te chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ taˇ te le. Baˬ loˬ le. A pehˉ miˬguiˬ dawˬ bvuhˆ kehˉ k'o le, tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ yaˇ hpiˍ yaˇ maˆ dawˬ ve aꞈ kehˉ k'o le, leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, yaˇ hpiˍ yaˇ maˆ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yawˇ dawˬ ve k'o yawˇ tiˉ k'o lehˬ, neˇ ha lehˬ tcuh piˇ-a ve htaꞈ pa taw leh le, neˇ ha lehˬ tcuh piˇ-a te pa taw yawˇ mehˆ hk'aˬ hk'aw lo neˇ hpeꞈ maˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ to tiˉ k'o ha lehˬ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a caˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te le. Yawˇ ve awˬ to kaꞈ g'aˇ hteꞈ naˬ ve le, g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ hk'aˬ ve, yawˇ ve miˇ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yaꞈ ve le, hpu g'aˇ hteꞈ dawˆ ca ve le. Oˇ hk'e k'ai ve yoˬ le. Miˇ yaˇ kaꞈ ha k'aˉ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ-oˬ le. Oˇ hk'e ve caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, miˇ yaˇ ha k'aˉ hkawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ nawˇ mehˍ le. Miˇ yaˇ nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ caw k'ai ve k'ai cawˇ ve yoˬ le. Miˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ loˬ le. Miˇ yaˇ kaꞈ, miˇ yaˇ k'o le, yehˬ k'a hk'aw g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ htaꞈ dawˇ law ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca g'a tuˬ shu hk'e le, daꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ ca g'a tuˬ shu hk'e le, cehˬ ka hpehꞈ sha gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Miˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ kaꞈ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ chi hk'e dawˇ jaw ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ dawˇ ne le. Tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ ve yaˇ hpiˍ yaˇ maˆ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hpaˍ lehˬ dawˇ nyi le. Taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te kaꞈ maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nyi le. Nawˬ leh te cawˇ leh hpu shi g'a laˇ k'o, nawˬ yehˬ k'a kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ ha lehˬ tcuh laˇ ve mehˍ le. Oˇ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha ha lehˬ tcuh laˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, g'a te shuˉ laˇ k'o, kawˆ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ hk'a biˇ tawˆ la ve mehˍ le. Suhˉ te na ke kaꞈ choˬ kaꞈ tawˆ la ve mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve kaꞈ choˬ kaꞈ tawˆ la ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi ve G'uiˬsha ve kanˉ maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha tcuh taˍ laˇ ve kanˉ maˇ heˆ lawˬ. Neˇ haiˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ heˍ yuˬ hkawˇ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ ve lawˬ le. Yawˇ teˇ nyi le le ngaˬ hui paˇ lo chehˇ taˍ leh, g'aˇ hteꞈ hkawˇ yuˬ chehˇ ve heˍ yuˬ chehˇ ve lawˬ le ngaˬ hui htaꞈ. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ laꞈ shehˍ hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hkuˇ kaꞈ le leh, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le le. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ ce le. Hk'e te leh, ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, ka miˬ hkawˇ leh, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve ka miˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ-oꞈ ce. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ka miˬ ka chiˇ mvuh-oˆ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ka chiˇ mvuh-oˆ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ daꞈ maˇ na ve kanˉ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ te gaˇ-oˬ le. Hk'aw htaˇ teˇ yanˇ kaꞈ Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve aˬ htoꞈ ma naˬ beˬ g'a hpuˇ la htawˇ, ha lehˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ha lehˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e te le le, ka miˬ hkawˇ ka leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiꞈ yaˇ laˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui ha lehˬ a laˇ k'o, oˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve liꞈ hkawˇ ka leh ha lehˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e te le, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aw htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ chiˇ mvuh hkawˇ, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve ka miˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, co ha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ daꞈ ka daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ law kiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui ha lehˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaw daꞈ leh k'oˆ daꞈ hk'ai daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh ha lehˬ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, hk'aw htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve hkawˇ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ve hkawˇ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha lehˬ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yaw leh ha lehˬ chehˇ ve yoˬ le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ le haꞈ daꞈ g'a ve chi ve lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ka miˬ hkawˇ ka leh chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, ngaˬ hui dawˇ law kiˬ cawˬ leh chi ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ leh Awˬ ha hpu maˇ g'a ve, Awˬ ha hpu maˇ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, yawˇ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ, awˬ geˬ kuˉ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui ve co ha tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui ve co ha g'aˇ jehˇ kiˬ lehˬ, mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu biˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve co ha tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw tcuh yaˇ geh teˇ geh liꞈ hkawˇ ka leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ka miˬ hkawˇ ka leh chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ chi lehˬ, teˇ caˆ lehˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ lo k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw yoˬ le. Mvuhˇ naˆ hoꞈ lo k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw lehˬ, chaw kaꞈ biˇ daꞈ caˍ daꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ e chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ k'aw kaꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, co ha teꞈ kiˬ yaꞈ k'aw k'ai ve lehˬ, Chi kawehˇ haꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ k'aw kaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ chi kawehˇ cawˬ ve ceˇ. Yehˬ miˉ hpeꞈ oˇ ve htaꞈ ca mawˬ leh, loꞈ-e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ co tiꞈ ha tiꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ taˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e te leh, ka naˆ ehˉ 20, ka naˆ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Nawˬ hui lehˬ ceˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ceˇ, awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ, awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ ceˇ. Nawˬ ngaˬ hui lehˬ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ ceˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ mvuh ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ ve liꞈ hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ lehˬ le, nehˬ maˇ ga ka k'o nyi ma luˬ ve le. Nehˬ maˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e maˇ g'a hpehꞈ k'o nyi ma luˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, ha lehˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ mvuh ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, maˇ shonˇ le. Teˇ nyi k'o laꞈ shawˍ g'a ve yoˬ le. Teˇ nyi k'o shiˍ uˉ tcuhˍ g'a tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˬ miˉ hpaw leh teˇ nyi le le law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ la tuˬ law chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Yawˇ geh k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ la tuˬ ve chi ve lehˬ, chi teˇ hkui Awˬ ha hpu, Awˬ ha hpu htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh, Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, Awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha naˍ maˇ pawˍ taˍ ve yoˬ ceˇ le. Maˇ paw maˇ kuiˉ laˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ liˆ teh taˍ ve yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, ha lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Ha lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ le, haꞈ yuˬ loˬ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui venˇbaˆ htaꞈ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpawˆ leh le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ to hpehꞈ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ ve, Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ-a yoˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.